Dyma Lleici Cook yn adrodd y newyddion diweddaraf o bapur El País yn Sbaen ar ddydd Llun yr 15 o Ionawr. Y stori gyntaf yw'r diweddaraf am drychineb rheilffordd Santiago de Compostela mis Gorffennaf diwethaf. Mae barnwr yn achos y ddamwain tren wedi gofyn am ymchwiliad i mewn i'r rybuddion am y troed peryglus ar y rheilffordd. Hwn oedd trychineb rheilffordd gweitha Sbaen ers 70 o flynyddoedd pan aeth tren oddi ar y cledrau yng ngogledd orllewin y wlad gan ladd 80 o bobl ac anafu 179 o bobl. Bythefnos cyn i'r darn o'r trac agor, anfonwyd e-bost i uwch swyddogion gan y prif beiriannydd oedd yn poeni am beryglon y troad farwol ger Santiago lle daeth tren Alfia i ffwrdd o'r cledrau. Mae Renfe, sy'n rheoli'r rheilffyrdd Sbaen, wedi cael 3 diwrnod i gasglu'r holl ddogfennau sydd ganddynt yn ymwneud â'r rhybuddion a roed gan y prif beiriannydd José Ramon Iglesias Mathaira i'w uwch swyddogion. Yr unig berson sydd wedi cael ei gyhuddo'n yr achos yw gyrrwr y tren, Francisco José Garzón. Dywedir mai dyddiad yr e-bost oedd Rhagfyr y 6 yn 2011, bythefnos cyn y ddamwain. Yn yr e-bost roedd cyfres o gynigion gan y peiriannydd am sut i leihau y peryglon ar y troad sydyn ar y rheilffordd. Mae'n ymddangos bod y tren yn teithio ar 118 milltir yr awr, ddwy waith y cyfyngiad gyflymdraw 50 milltir yr awr, pan ddigwyddodd y ddamwain, ond roedd y gyrrwr yn meddwl i fod ar ddarn gwahanol o'r rheilffordd. Doedd dim rhybuddion mewn lle ar gyfer y darn arbennig o'r reilffoer, a doedd y systemau diogelwch ddim wedi rhoi'r brecs ymlaen yn awtomatig. Mae'r ymchwil yn parhau. Yr ail stori heddiw, mae'r chwaraewr tennis o Alicante, David Ferrer, i mewn i'r gemau go gynderfynol ym mhencampwriaeth agored Awstralia. Ferrer sy'n dal safle rhif 3 y byd ar y funud yn dilyn Nadal a Djokovic. Daeth Ferrer nôl o un set i lawr ar y cychwyn, 6-7, 7-5, 6-2, 6-1, i sicrhau ei le yn yr 8 olaf. Fe fydde nawr yn gwynebu Thomas Berdych yn yr 8 olaf. Nawr, newyddion o fyd diwylliannol Sbaen. Mae pryderon yn Sbaen yn dilyn y penderfyniad gan Lywodraeth Portugal i werthu 85 o luniau gan yr artist Joan Miró mewn auction yn Llundain mis nesaf. Bydd yr auction yn Christie's yn mis Chwefror yn dangos casgliad sylweddol o 85 darn o waith celf Miró o dros y 70 mlynedd ddiwethaf. Hwn yw un o casgliadau mwyaf cynhwysfawr a trawiadol erioed o waith y peintiwr Catalan sydd wedi dod i auction. Mae Joan Miró wedi dylanwadu'n fawr ar nifer o artistiaid o Picasso i Pollock a mae waith fel arfer yn cael ei gysylltu â swrrealaeth. Gobaith yr auction yw gwneud arian a gwerthu y lluniau sydd wedi bod yng ngofal y Llywodraeth ers cenedlaetholi y BPN yn 2008. Ar y pryd, roedd gwerth y casgliad tua 80 miliwn euro. Roedd y casgliad yn perthyn i'r Banco Portugués de Negocios, y BPN, oedd yn arfer bod yn fanc preifat, ond cafodd y banc ei genedlaetholi gan y Llywodraeth yn dilyn ysgarndal ariannol BPN fawr yn 2008. Doedd y cwmni banc ddim wedi cael ei reoli'n dda iawn a cynyddodd ei dyled i 1.8 biliwn euro. Arestiwyd cyn-lywydd y BPN, José Oliveira Acosta, ar gyhuddiadau o dwyll treth, cuddio arian a ffigiadau. Roedd achub y BPN yn fater sensitif iawn oherwydd y cysylltiadau gwleidyddol a busnes yn ymwneud â'r banc gyda Oliveira Acosta. Mae'r Sbaenwyr yn dadlau bod Llywodraeth Portugal yn trin y gwaith celf fel sbwriel, a dywedir na ddylai celf fel hyn cael ei drin fel rhyw gytundeb banc. Mewn marchnad celf fywiog fel sydd, dyla'r gweithiau Miró werthu'n dda, ond fydd y gwerthiant ddim yn gwneud llawer o farc ar ddyled enfawr y wlad. Yng Nghymru, Halen Môn sydd wedi derbyn statws gan yr Undeb Ewropeaidd sy'n gwarchod y cynnwys, ac yn Sbaen, Sangria sydd wedi derbyn yr un statws.
Bwriad statws o'r fath ydy bod enwau bwyd yn cael eu gwarchod, a hynny o achos y lleoliad daearyddol neu'r sait draddodiadol. Dyw sangria ddim yn gallu cael ei enwi'n sangria os nad yw wedi cael ei gynhyrchu yn Sbaen. Gall y diod gael ei gynhyrchu mewn gwlad arall, ond caiff e ddim ei alw'n sangria. A'r stori olaf heddiw yw bod Mair Bwrgos wedi canslo prosiect ffordd ddadleuol yn dilyn protestiadau enfawr yn y ddinas. Ar ddydd Gwener, dywedodd Mair y ddinas yng ngogledd Sbaen, Javier Lathal o'r parti PP, Partido Popular, bod yr amgylchiadau cymdeithasol wedi gwneud hi'n amhosib i barhau gyda'r prosiect ehangu ffordd ddadleuol, a'i fod wedi creu tensiwn ymysg bobl lleol. Meddai Lathal, rydyn ni eisiau heddwch cymdeithasol nawr. Cafodd y penderfyniad i'w wneud yn dilyn wythnos o brotestiadau treisgwr yn Burgos, oedd wedi ymestyn at Madrid, a lle cafodd nifer o bobl eu harestio. Daeth nifer fawr o bobl allan penwythnos diwethaf i stopio adeiladwyr rhag ehangu stryd Victoria yn ardal gamonal y ddinas a'i newid mewn i bwlefad. Dywedodd y protestwyr y byddai wedi bod yn well i'r 8 miliwn euro sydd wedi cael ei wario ar y prosiect gael ei wario ar rhywbeth arall. Roedd hefyd cwynion y byddai ehangu'r stryd yn arwain at gynnydd mewn llygredd traffig a sŵn, yn ogystal â dwyn llefydd parcio bobl. Bu blwyddiadau o lawenydd gan y bobl oedd wedi bod yn gwersylla ar y safle adeiladu wrth iddynt glywed am y penderfyniad y Mair ar y radio.